Wel, Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda I bob un ohonoch chi. Oedd wrth fi, Mr Davies, a gweddill disgyblion Ysgol Gyfun Gwynlliw. Mae wedi bod yn flwyddyn prysur iawn yn Gwynlliw, a fi'n gwybod bod wedi bod yn blwyddyn prysur iawn yn yr ysgol yn gynnoedd hefyd, achos ges i'r fraint a'r anrhydedd I ddod I gwrdd â chi wrth gwrs ychydig wythnosau yn ôl. Nawr, ni wedi paratoi ychydig o eitemau ar eich cyfer chi. Yn draddodiadol, dyn ni'n gwahodd chi mewn I Wynlliw I wrando arnyn nhw, ond oherwydd resymau amlwg, dyw hwnna ddim wedi bod yn bosib eleni. Serch hynny, dyn ni gyd yng Ngwynlliw yn edrych ymlaen ac yn awyddus iawn I groesawu chi gyd atom ni yn 2022. Play
Fydd gen I byth y pŵer I reol i'r tir, neu concro hanner byd, neu hawlio'r hael. Fyddai'n byth yr un sy'n chwifio I law yn hawdd I gael miliwn o bobl wneud y pethau hoffwn ni. Ond yng ngolwg y nefoedd mae fy lle yn sicr. Rwy'n cario gyda mi ddyluniant nefoedd mawr. Gloria, Gloria, ac yna ddisgleirio
fod y fodol y byd. Ti mewn i mi. Llawen bawb, joiwch, cadwch yn ddiogel. Nadolig llawn bawb. Nadolig llawen! Nadolig llawen! Nadolig llawen! Nadolig llawen! Nadolig llawen! Nadolig llawen! Merry Christmas! Nadolig llawen! Nadolig llawen! Nadolig llawen! Nadolig llawen! Nadolig llawen! Nadolig llawen. Nadolig llawen! Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen! Nadolig llawen! Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen! Nadolig llawen bawb. Nadolig llawen! Nadolig llawen! Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda. Feliz Navidad, Joyeux Noël, Nadolig llawen. Feliz Navidad i buon Natale. Nadolig llawn i chi gyd a blwyddyn newydd dda. Nadolig llawen. Nadolig llawen!